last season anabisa fetereza subsidy. Anthu amene akugula thumba limodzi 15,000 akapita kuma depot adimaki fetereza kunalibe. Nderero MCP yagwiza ndi smallholder atenga fetereza subsidy azimugulitsa 80,000. Kwawena bayino mafuso ngakuti kodi ngani ya fetereza imwe atiwenda bwanji. Ine neneru pano pali chikhamu pano kwali amene fetereza wayambakale ubwera wina ali mjira koma tufuna titsitse mitengo. Kumene kuti kuba fetereza wa 15,000 akumugulisa bwanji 80,000. In addition, alekera katundu kumadula zaka 5. Chachitika ndi chani kuti ambe kutsitsa pa chisankho. Akuti pusipusi akwesa Malawi lopusa. Anthu amenewa mukawavotera pa 60 September apitiriza kuzuza kukweza katundu. Pa kampeni amalonjeza katundu chipa. Tsono tangoganizani chifanda vapo kuti nummadandaula kuti fetereza maningi udula. Ndiye kuti thumba la fetereza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Eya. Namumva wina akuti koma pamepo. 2021 anasintha ponena kuti zinthu zakwera dziko lonse. Tiyatsimikizire Amalawi kuti inde zinthu zakwera mtengo osati ku Malawi kokha koma maiko onse a dziko lapansi. 2022 amanamiza cyclone. Chifukwa mavuto oyamba amene mdakumana nawo president ndi amene achi wochita ulenga ndi boma la DPP. Poonjezera pamenepo mwakumana ndi mavuto COVID. Poonjezera pamenepo mwakumana ndi mavuto azachilengedwe. Cyclone Ana, cyclone Gombe ndi zina zotero. 2023 chakwera ngati president anavomereza kuti nkhani ya fetereza yamuvuta. Nkhani ya fetereza ndakufotokozerani kuti ngakhale mapezedwe ake chaka chino akhala chabe koma tayesetsa kuti programu yo isafe itekebe. Ndikuna pano akuchita blame ama business akusoyesa sugar, mafuta, cement. Muniva nulengeza pose chadwa apa chifukwa wena akukwezera dala mitengo ya zinthuzi monga mujama kwezera dala sugar, ukwezera dala cement, ukwezera dala zinthu umango ukweza tsiku ntsiku. 2024 anayima pa triangle ndikumanya kuti katundu sanga chipe mdziko muno chifukwa kumene kuchokera ngodula. Mafuta ngati kumene achoka ngodula pobwera kunonso ngodula kuno sanga chipe. Lero wasinda statement ndikumachita blame ama business. Chifukwa wena akukwezera dala mitengo ya zinthuzi monga mujama kwezera dala sugar, ukwezera dala cement, ukwezera dala zinthu umango ukweza tsiku ntsiku. Miyezi 6 yapitayi anali ku parliament atafunsidwa nkhani ya fetereza anayankha kuti sakudula. Alimi azigulitsa matumba awiri achimanga ndikagula thumba limodzi la fetereza. Now a farmer sells 2 bags, even 2.5 bags, to buy that same bag of fertilizer. Lero tandikira chisankho wayamba kuvomereza kuti fetereza wadula ndipo akhala kutsitsa masiku akubwerawo. Kwawena bayino mafuso ngakuti kodi ngani ya fetereza imwe atiwenda bwanji. Ine neneru pano pali chikhamu pano kwali amene fetereza wayambakale ubwera wina ali mjira koma tufuna titsitse mitengo. Nkhani yayikulu akufuna mavoti.
akanakhala munthu othandiza akanatsitsa 2020 akuluakulu Adamu ndi Hava anathamangitsidwa mu Edeni chifukwa cha bodza. Dziko la Malawi lawonongeka chifukwa cha bodza la chakwera. Ngakhale Saulo Chilima ataphedwa ku Chikangawa linawuzidwa mabodza. Komabe ngati Malawi tikudziwa kuti black box ipezeka after 16 September. Okay, anduna ndi Malumba Mgira Mix Radio. The other issue imene anthu akhala kufunsa kwambiri ndokusaya ndi kachida ka German black box kanapezeka mu ndege kama banga rekodi a conversation ndi zina zote. Na tuziwa kuti ndege imeneyi inamba kumeneku andakufuna kuziwa kuti azaziwa kuti chinachitika ndi chani kamba kuti amapanga rekodi ma conversation osamina makhala mu ndege. Black box imeneyi ilipo, ili safe zili modern. Nkhani ya black box kuyeza kumene kuku kapena kafukufuku kameneyo atenga mbali ziwiri. Pakhala mbali ya technical yona za technical zikuti kodi zokhudza chimashini, then pabwera mbali ya facts